Nyob zoo, nyob zoo rau nej cov niam tais niam pog txhua leej txhua tus. Hnub no ces peb los ua su noj ces tav su thiab ces peb los hlab tau ib co me kaus lim no noj na, nej sawv daws nrog peb ua. Tus me nees ej, ob tug me phaj ej. Cov no yog ib kaus lim los do. Kuj muaj rau xwb do wb rau thiab qab mas. Ua cas mas? Los koj hab tsis los. Kuv tias cov no cov hlua seev, hlua seev thiab. Hlua seev cas hlua hnab tsaj. Es cov yus muab lauj los ntawd. Lawv hnab seev no mas yog. Lawv hu tias hnab seev, cov hnab ntim nplej. Ho lawv hu cov hnab es cov niag ntaub tiv nag ces lawv thav na yom. Daim thav, daim thav ntaus nplej. Neb tsis muab dej ua yog, neb tso ib qho dej rau neb kom nws ua los lawv tso koj mab no, tso koj mab no kom qaub tsawv rau ces tso ob peb lub ntsev rau thiab. Cov nqaij tib no kuv hu kuv koj ntsev rau qab thiab los neb puas hnov qab no kuv sab plab. Ho yog cov niag txiv phuab las lawv hu tias txiv tsuab nees na yom. Cov txiv tsuab nees a. Peb hu txiv tsuab nees. Txiv twb los noj mov na. Kav tsij twb ua no ces tso mov na. Noj mov tag peb noj mov tag. Es nej puas tab na, tsis tab peb mus saib lawv nco npag no. Ye, ye. Xav kom lawv mus saib lawv nco npag na. Lawv nco tim tshav pob. Tsis mus tshav pob. Nug nyob tim tsev peb xiab dab laug peb txog tim cas tsis yog xiab dab laug. Dab laug hnav tsho npaws. Dab laug hnav npaws xya ho. Ua dab laug hu koj. Dab laug, nej nco puas tau tas? Kuv me nyuam no, me, dab laug. Xub nyuj tsev tas li os. Kuj rau npe nrog lawv ces hnub no yog hnub lawv, lawv rau npe ntawd ces lawv mus npaj. Kuv pom kawg tab sis mas kuv mus laib kuv lawv tsis tso siab. Peb Looj niam tau pom qab. Yeej. Ib leeg lauj. Kuv twb tsis kam Looj pais thiab lauj. Yog. Yeej. Yeej tsis, kuv twb tsis kam tab sis Ywj Pheej pais. Ywj Pheej yuav tuaj saib kuv niam wb. Yeej tias mais nkawd tsis tawm tshav li hnub no na. Yeej yog Yeej yuav kuv no Yeej kuj tawm, Yeej tsis yuav ces Yeej tag lwm na. Peb mus tom Nyab Laj peb mus yuav mov noj mas lawv ua cov nqaij rog rog no. Mas qab tiag tiag. Laj tsuag, yog kuv tus ntses qab qab neb sim saj seb. Kuv los ua tus ntses, kuv tus ntses hlub thiab tub nkawd, nkawd yuav tau sawv. Los noj ntej. Mos nqab tas tuaj ntxiv kuv. Ua kua txob mas qab tiag tiag. Tiag los, coj qab li os. Nug nqa tuaj do qhov me nug. Me do do cov no kom ntau xwb. Los kiag kom tiav. Rau kom ntau ko mas thiaj qab. Kuv hais lus tsis tshwm saum neej. Peb noj qab mus no ne. Tseem mus ne. Saib seb puas qab rau tsam peb tsis qab ntses. Tsis qab ntses tso mas noj qab ntses los. Coj kuv tas lawm cov ko qab. Kuv pais muab cov zaub qaub tuaj do peb noj peb. Tais rau kua txob mov tuaj tiag. Ntxim hlub koj noj rawv lub hauv cai koj ib pliag koj hniav das ntxim hlub. Ua yam qab tas tas, thaij niam lub hoj saib. Koj tau, koj tau thaij. Muab cheem ib teg. Ib ob peb. Mas kuv saj tsis qaub, tus kuv tias tsis qab na. Nws tseem tsw tsw lub hov lub ntsis. Noj twb tsis hov li, kuv thiaj tias ua cas tsis txawj qab li, nws tsis tas npaum. Pib tsw qhov, coj noj ua li tsis nqa cov kooj rau nkawd noj, tsis muaj zaub. Muab kua txob nyoos no, dab kiag kua txob nyoos na. Txawm tsis tas tau cov loj koj los. Peb noj cov me aiv, peb tsis noj ha. Qab tshaj yom. Cov zaub poj niam xeeb yuav peb coj pem tsis noj ces tsw qaub tsw quav thiab. Qaub mos ntsev. Xyoo muab taws peb noj los, muab qhov peb noj. Qab peb noj. Qab mas. Qab no ntsev. Tsis tshua qaub heev. Ua cas lawv nthuav tsho ze dab, caj dab luaj. Mus tiv npe rau pw ntawd loj loj. Cas lawv dhau tsho ze dab loj lub caj dab luaj, cuag nkaus dab loj, tsis muaj txawb kiag lub caj dab ntawd na los. Muab nqa daim duab no coj piv twb mus txog dab laug los cas mus tsis khwm li. Dab laug muaj, muab npawb rau na. Ntshe lawv twb yuav npaj mus txog tej, koj pais, twb qhov ntawd ces koj mam pais. Lawv pais koj. Pab Nam Tsho Liab koj tias, mus leej twg Nam Tsho Liab ces koj tias daim no zeb daim duab rau nws. Peb noj tsuag yog tias seb peb puas thaj nam, peb tsis thaj nam ces peb pais yog thaum tshav pob ces mus tib qhov lawv npag, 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 pais ces pais, tsis pais ces pais thaj nam. Ua, yuav poob os. Muab ntaus kiag tsis khov ces pib ntaus hauv. Cov lawv mov cov lawv nrog peb noj su. Noj mov ces tsis txawj tuaj noj mov, peb cov mov muaj yoov dhau. Cov muaj yoov peb tsis laj laj hav xav ko. Peb tshaib plab tsawv peb noj. Coob tiag tiag li lawm. Ntov li le, ib co yoov ntsaum ntsaum khib nyiab. Neb mas hais ib tes mov zog rau kuv tus ntxhais. Kuv qhov ncauj to tas li mob dhau. Ces peb noj nqaij npua vos ntsuag kua txob thiab peb noj mij Kaus Lim thiab noj zaub qaub zaub pos lawm. Mov nws txav, txav mas. Nws txav los dhau ntawd tus hniav dam. Sib los nrog tod. Nws peb tais kua. Zaub. Daig mas noj mov tas ces txhuam nws tas li tas li. Nws ces ib pliag kuv noj tas ces leej twg hais ncaj tias koj mus tso dav fas no ces koj thiaj nquag, tso dav fas koj thiaj nquag txog ni. Noj tas ib pluag mas tsis txhuam tsis zoo siab. Maj heev tiag tiag li ntshai nyob. Hais cov los nrog qhab xais tiag tiag. Tsis nkees ho. Noj mov. Peb mas tos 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 nej. Tshaib plab li thiab. Tshaib plab kawg. Thaum hnub no kuv twb tsis pom mov li. Tso tom nws rooj ces koj noj mov ntev. Zoo kawg mas, yog tias kuv yeej muaj tej qhov uas yuav tuaj ntsib koj li paj xam no koj txhua yam thiab. Yog tham tau qhov no mas sab laj tawm zog. Kom yuav mus yam no ces yeej nkaus li yuav leej twg neeg yeej tsis hoj dab npaum ntawd thiab. Nej cov me nyuam, kuv hais ncaj, nej yog peb tej me nyuam, peb twb laus thiab peb tseem thaij thauj rau nej thiab. Pais pem tsev. Twb ua yam twg tsis txawj los tsis xyaum, txhob nyob txhob txhais. Yam twg yus paub los qhia rau cov laus, yam twg cov laus paub los yog qhia rau cov hluas thiab, luag tias puj xom nas nas xom puj, ib tug li ntawd xwb las yam twg yam. Tib tau ntau los tsis muaj neeg sau. Sib txiv qhov me sam. Tav su zaub qaub mas qab sab plaws. Zaub qaub no qab yom. Nws xyoo peb sib ntsib ntawd, meej ne ok. Kuv me mos nws qab ntshiab ntshiab lawm. Xyoo ntawd xyoo kuv pom koj thawj zaug. Mas yuav cov zaub kuv me mos. Mos no mas nws muaj nyias xim mos ne. Muaj muaj kua, muaj kua nws qab rau cov zaub qaub qab qab. Ua phav xub pom tuaj, Kuv mos tsis qab. Nws tuaj ces wb tsis paub vias yog li cas rau li cas. Mos yam, mos qab yam. Ces hu ces wb tuaj so ces ua. Peb niam pog qaub nyob ntawm yus sab tes los yog? Nyob ntawm yus tus ntawd ces koj yog tub peb niam pog ntawd los mos qab. Es ib yam mos ces wb nyob yuav zaub niam pog mos. Niam mos, niam mos qab tuaj peb noj. Ib co mos tsis tshua quav, ib co ces mos ces zaub qaub tsis qab. Ces mas cov tsis tshua txawj zaub mos noj los nws yeej mos qab. Nyob ntawm yus, nyob ntawm qee tus neeg na. Nyob nws sab tes ua qab. Nyob ntawm nws ib yam li piv txwv li tias kuv tsis txawj ua zaub mos los yog kuv mos, yog kuv yog tus mos thiab kuv yog tus neeg, kuv txawj mos laib qab no. Tuaj ces wb yeej tsis paub tias txoj kev twg yog txoj kev yog li, ces tshaj tsam ntawd ces mus tas txoj txoj ces yeej yog kev, yeej tsis paub tias yog kev los tsis yog kev. Ces kuv pom koj xyoo ntawd xwb thiab, pom koj xyoo ntawd xwb los tsis ntsib koj lawm. Kuv tuaj mij kuv txoj nkauj tom a cas mus, kuv tso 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 deb mloog ne yom. Koj hu zoo kawg li. Tab sis koj tias koj nrog Hwm Vaj nkawd mus Nyab Laj yom. Mas Vooj yuav tseg hnab niam me. Tias koj mus yuav me tseg hnab. Ib pob thiab peb hnab, ib pob yuav ib tseg hnab. Ntau no tiag. Noj txiv, npaj tav su ces zoo kawg, mos tsis tau li siab xav ne. Zoo kawg. Thaum tuaj nrad, nrad ces peb tsis nroo li ces nyob rau puag sab tim ib yam. Ces tom qab no wb tuaj xyoo twg ne, saib ub yom. Saib ub. Xyoo 2000.